أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. رب يسر ولا تعسر إنك ميسر. Какил рукнабазул кӀиабилеб. وثانيها, кӀиабилебги, تكبير تحرم, как бухьиналъул Аллагьу акбар аби буго. للخبر المتفق عليه, цинги кьучӀаб хӀадисалъе гӀолаго. متفق عليه абулаха киналниги хӀадисалъ имамзаби тӀад рекъараб хӀадис, Муслим, Бухариясдасан бицараб. إذا قمت إلى الصلاة, мун какие эхетараб мехалъ, فكبر, дуца Аллагьу акбар абе абураб хӀадисалъе. سمي بذلك, гьедин цӀар тана гьелде. Ай, щибил абун цӀар тараб? تكبير تحرم, хӀарамлъи тӀаде босиялъул, Аллагьу акбар. Щиб жо хӀарамлъи тӀаде босулеб бугеб, гьанже гьаниб бичӀчӀизабилаха. Цинги гьедин цӀар тана, لأن المصلي, щайгурелъул дов жинца как балев чи, يحرم عليه, эсие хӀарамлъулеб букӀиналъе гӀоло, به, гьеб Аллагьу акбар абураб мехалъ, ما كان حلالا له قبله, Аллагьу акбар абизегӀан гъосие хӀалалаб букӀараб жо, من مفسدات الصلاة, как хвезабулел жалле хадуб. Мисалалъе босанани, кваназе, лъим гьекъезе чиясе хӀалалаб буго. Амма какилъ гъоб жо гьабизе хӀарамаб буго гъосе. Гьанже как хвезабулебщинаб жо какилъ гьабизе гъосе хӀарамаб бугоха. Гъос Аллагьу акбар абуралдаса хадуб, уже как хвезабулебщинаб жо гьабизе хӀарамлъана гъосе. Гьелъ тана гъолде цӀар, Аллагьу акбаралде цӀар тана, такбирату тахӀаррумилан абунха. وجعل, гьеб Аллагьу акбар аби гьабуна, فاتحة الصلاة, как жиндалъун байбихьулеб жолъунги. ليستحضر المصلي, как балев вугев чияс ракӀалде бачӀинабизе букӀине, معناه, долъул магӀна, цинги الدال, жинца тӀоритӀел гьабулеб, على عظمة من تهيأ لخدمته, гьав как балев вугев чи, жинда цеве жиндие хъулухъалъе, жиндие гӀибадаталъе къачӀарав гьесул тӀадегӀанлъиха. Аллагьу акбар. Аллагь кинабниги жоялдаса тӀадегӀанав вугойилан абулеб буго гъос, жив гӀибадаталъе, гьаб как баялдалъун, цинги гӀибадаталъе Аллагьасда цеве къачӀан эхетун вугев Аллагьасул тӀадегӀанлъи ракӀалде бачӀине букӀине гьасда. حتى تتم له, гъосие тӀубан ккезе букӀине, الهيبة والخشوع, гьайбатги хушугӀги. Аллагьасда цеве хӀелун чӀейги, Аллагьасдасан бугеб хӀинкъи цӀикӀкӀинги. ومن ثم, гьелъие гӀолого, زيد في تكراره, гъоб такрар гьаби жеги тӀаде цӀикӀкӀинабуна. ГӀодов къулеб мехалъги Аллагьу акбар абизе буго, суждалде унеб мехалъги, суждаса ворхулеб мехалъги, киналниги интикъалатал ругоха, цо положениялдаса переходитги гьавун, цоги положениялдехун унебщинахъен гъосе абизе бихьизабун буго Аллагьу акбар. Щибизе? ليدوم استصحاب ذلك, гьадаб кӀиябго магӀна ракӀалда ккой, чияс жиндирго пикруялде бачӀинаби даимлъизе букӀине, في جميع صلاته, тӀолабго какилъ жаниб. Гьадаб Аллагьасдаса хӀинкъи, Аллагьасда цеве хушугӀалда вукӀин, гьадаб кӀиябго жо гьаб какилъ жаниб гъосда даимлъизе букӀине. Гьадаб Аллагьу акбар абизе буго, مقرونا به, أي بالتكبير, долда хурхун, щиб жо хурхун? النية, ниятги хурхун букӀун бугеб хӀалалъ. لأن التكبير, щайгурелъул Аллагьу акбар аби, أول أركان الصلاة, какил рукнабазул тӀоцебесеб буго гьеб. فتجب, гьединлъидал тӀалъула, مقارنتها به, доб Аллагьу акбар нияталда хурхине тӀалъула. Ният буго гӀибадаталъул аввалалда хурхине кколеб жо. КӀалалъулни хутӀунха. КӀалалъул къаси сардилъ гьабунаниги гӀолеб жо бугоха, кӀал кквезе рогьалил какалдаса хадубго руго байбихьуларо. Гьанже Аллагьу акбар тӀоцебесеб рукну бугеб мехалъ, ният долда хурхун букӀине ккола. Бал жегигицин, لا بد, чара гьечӀого, цинги бугоха эсие чара гьечӀеблъун, أن يستحضر, ракӀалда чӀезабизе, كل معتبر فيها مما مر, гьадаб нилъеца цебе бицун араб, нияталда жаниб хал гьабулебщинаб кинабниги жо. Дуца дица как бала бугилан аби, ункъо ракагӀаталъулаб къаде как батанани, цинги къаде как бала бугилан аби, фаризиябилан аби, гьагъаб жо, цинги وغيره, гьеб гуреб жоги рехсезе ккола досда жаниб щибил абураб, كالقصر للقاصر, къокъ гьабун бала бугев чиясе къокъ гьабун бала бугин абизе. وكونه إماما, жив имамлъун вугин, أو مأموما, яги имамасда хадув вилълъанхъарав маъмумлъун вугилан абун, في الجمعة, рузманалъул какилъ. Рузман жамагӀаталда базе кколеб жо лъидал бугеб. Мисалалъ, машгидал жаниги вачӀинеги вачӀун, имамас цевеги вилълъун, дица ният гьабуна фаризаяб буголил как базейилан абунани, имамлъиялъе ниятги абичӀого, отдельно как баралъун буцӀцӀуна гъосего. Амма гъосда хадув гъов имамлъунги ккун, имамасда хадубилан абун ният гьабурал чагӀазеги жамагӀаталда буцӀцӀуна. Амма гъосие, имамасе къваригӀунелъулха, имамасеги маъмумасеги къваригӀунелъул рузман жамагӀаталда базе, гъоз уже цинги яги имамлъун, яги имамасда хадув маъмумлъунилан абун ният гьабизе къваригӀунаха, чара гьечӀо. والقدوة للمأموم في غيرها, цогидаб какилъ имамас нахъ вилълъунев вугин абураб магӀна гьелда релълъаращинаб жоги, مع ابتدائه, доб Аллагьу акбар байбихьугун цадахъ, ثم يستمر, цинги гьедин даимлъила, مستصحبا لذلك كله, гьадаб нияталда жаниб хал гьабулеб, рассматривать гьабулебщинаб жо ракӀалаги ккун, إلى الراء, рале щвезегӀан. Гьеб буго бищун захӀматаб къагӀида гьелъул. ЦӀунизе захӀматаб къагӀида буго. Гьаница нилъеда бичӀчӀулеб къагӀидал абилеб. Какил нияталда жаниб самый необходимый жо щиб жо? Какил нияталда жаниб самый необходимый жо буго, гьаб щиб как бала бугеб. Дица ният гьабуна как базейилан абизе ккола. Как базейилан щибизе абизе кколеб? Как байги, цинги как бай гуреб гъолда релълъараб фигӀлуги батӀа гьабизе букӀине. Цо чи вукӀине бола, жиндирго гӀумруялъ гӀадатги билълъун, цинги гьав какил гӀадинаб къулавурхиялдалъун зарядка гьабулев чи вукӀине бола. Гъолдаги гьасул какидалаги гьоркьоб бугеб батӀалъи буго, гьас нияталда жаниб как бала бугилан аби. КӀиабилеб буго, 25 какалъул кинаб как бала бугебали мугӀайин гьабизе ккола. Цинги фаризаябилан абураб жоялдеги баккабахъи абизе ккола. Гьаниб как къокъ гьабулев чи вугони сапаралъ вугев, къокъ гьабулинги абизе ккола. Рузман бала вугев чи ватанани, жамагӀаталда бала вугинги абизе ккола. Гьеле гьел жал нияталда жаниб шартӀ буго. КӀалалъ гьеб жо аби суннатаб буго. Щибизе? КӀалалъ абураб жо гӀиналаги рагӀун, ракӀалда кквезе бигьаяб букӀине. Амма гьеб нияталда жаниб рассматривать гьабулеб жо гьеб кинабго ракӀалъ абизе бугеб жо буго. РакӀалъ абизе буго кинаб къагӀидала? Гьанже кӀиябго квер эхеде борхана. КӀиябго квер эхеде борхана, Аллагьу акбарилан абизе. Гьараб Аллагьу амуха аласа байбихьараб Аллагьу акбаралъул рале щвезегӀан гьагъаб бакӀалде жанибе ккезеги гьаб ракӀалде бачӀинабизе ккола. Гьеб буго бищун захӀматаб къагӀида. Гьедин гьабун гурого, гьеб ниятги какилъе гъорлъе рикӀкӀунеб букӀинчӀебани гӀалимзабаз, цинги гӀемерисев чиясул какго какида гъорлъе лъугьингу рикӀкӀунари хӀала букӀина. БечӀани бищун захӀматаб къагӀида. Кверал эхеде рохун, Аллагьу акбарилан абулеб мехалъ, Аллагьу акбар абулеб мехалъ, дица ният гьабуна фаризаяб буголил как базейилан абураб жо ракӀалдаги ккун абизе буго. Гьелде абула, гьелда хурхинилан абураб жо. وفي المجموع, МажмугӀ шархӀ Мугьаззаб, нилъеда лъалаха имам Нававиясул тӀехь буго, ва ТанкъихӀ, цинги ТанкъихӀалда жанибги буго, المختار, гьале гьаб ният Аллагьу акбаралда хурхине кколилан абураб масъалалъул тӀаса бищараб рагӀи, ما اختاره الإمام والغزالي, имам Жувайниясги, имам Гъазалиясги тӀаса бищараб рагӀи буго гьеб. Гьез щибин абулеб, أنه يكفي, гӀолила, فيها, гьелъулъ, المقارنة العرفية, гӀадаталда нилъеца хурхарабин абун рикӀкӀунеб хурхен гӀола. عند العوام, гӀамазда аскӀоб. Ну, обычный чагӀаз Аллагьу акбаралда ният хурханайилан абун рикӀкӀараб жо, гьеб жо гӀезе бугилан абулеб буго. بحيث, гьединаб куцада, يعد مستحضرا للصلاة, гьаб как бала вугин жив, жамагӀаталда фаризаяб буголил как бала вугин абураб жо, как Аллагьу акбаралда аскӀоб, РакӀалде бачӀине абуна гъосилан абун, гӀадаталда рекъон рикӀкӀунегӀанасеб. Гьанже гъос абунани, дица ният абуна фаризаяб буголи как базе имамасда хадуб Аллагьу акбарилан абунани, гьанже гӀадаталда рекъон обычный чиясда гьикъанани, гъос жаваб кьелаха, дица Аллагьу акбаралда бухьун гьабуна ниятилан абунха. Цо заман абун бугелъулха, нияталда хурхинабун Аллагьу акбариланги абун буго. Гьелъ гӀи гьабулинги абулеб буго гъос. وقال ابن رفعة, дица абулеб буго, إنه الحق. Гьеб хӀакъалги бугила. الذي لا يجوز سواه, тӀокӀаб батӀайсала гьабизе бегьуларе гӀадаб. Ай, тӀокӀаб батӀайсала гьабунани малъуларебилан абураб гуребха? Гьаб нилъеца абураб къагӀидал гьабунани малъуларила абураб жо гуро. ТӀокӀаб батӀайсала букӀинабунани захӀмалъилеб гӀадаб хӀакъ гьеб буго абураб жо буго. وصوبه, Субукиясги гьедин бугилан абун битӀараблъун рикӀкӀана. وقال, гъос абуна, من لم يقل به, гьедин абулеб гьечӀонани, гьедин абуларев чийилан абула гъос, وقع في الوسواس المذموم, цинги шаргӀалда какараб васвасалде кколаха. Цинги вукӀунав жинца Аллагьу акбар абураб заманал жинда кӀвечӀо ракӀалде бачӀинабизе, гьанже лъугьинчӀо, бачӀинчӀо, цинги цӀакъ захӀмалъизе гьечӀищха? Цо чанго нухала бухьунеб, бичулеб, бухьунеб, бичулеб. Нилъеда чанги рихьана гъодин, как бухьине кӀоларел, цинги васвасаз шайтӀаналъ ккурал чагӀиха. وعند الأئمة الثلاثة, амма лъабавго имамасда аскӀоб, ШафигӀияв хутӀун лъабавго имамасда аскӀобилан абуна, يجوز, бегьула, تقديم النية, ният цебе гьабизе бегьула. على التكبير, Аллагьу акбаралдаса, بالزمن اليسير, цо дагьаб заманалъгицин. Гьанже рядги гьабун эхетулеб мехалъгогицин ният гьабизе бегьула бугоха. ويتعين فيه على القادر لفظ الله أكبر. Гьанже такбирату, гьаниб цебе абунаха, кӀиабилеб рукну бугила такбирату тахӀаррум, как бухьиналъул Аллагьу акбар аби. Аллагь кӀодо гьавейилан абураб жоха. Гьанже щивав чиясда тӀалъула, хӀал кӀолев чиясда, гӀараб мацӀалъ абизе, лъазе абизе кӀолев чиясда тӀалъула лафзу Аллагьу акбар абураб лафз абизе. للاتباع, авараг гӀалайгьиссалату вассаламасда нахъвилълъун. Ав яги Аллагьу ал-акбарха, гьаб тӀадежо, Аллагьул акбар абизеги бегьула. ولا يكفي, гӀоларо, акбаруллагь абуралъ гӀи гьабуларо, гьедин абунани малъуларо. ولا الله كبير абуралъги гӀи гьабуларо. أو أعظم، ولا الرحمن أكبر. Ар-Рахманги Аллагьасул цӀар бугоха. الرحمن أكبر. Гьелъги гӀи гьабуларо. ويضر إخلال بحرف من الله أكبر аласан цо хӀарфцин бахъизе кколеб бакӀаласаги бахъичӀого, цинги гъалатӀ гьабиялъ зарал гьабула. Ну, абичӀого тана. Аллагьу гьечӀищха, цӀазе бугоха, Аллагьу акбарилан абун тана гъос. Гьелде абула хӀарф хвезабейилан абун. Кин хвезабураб гъос, гъоб цӀазе бугеб жоги хӀарфлъидал кколев, цо камизабуна гъос. وزيادة حرف يغير المعنى, магӀна хисизабулеб хӀарф тӀаде цӀикӀкӀинабизеги бегьула. كمد همزة الله, Аллагь абураб лафзалъул бищун цебе бугеб а гьечӀищха, гъоб цӀанани, Аллагьу акбарилан абунха. Гьелъ магӀна хисизабула. Гьелъ магӀна щиб бачӀунеб? Аллагьу акбару. Аллагь кинабниги жоялдаса тӀадегӀанав вугилан абураб рагӀи, ва Аллагьу цӀанани, гъолъул лъугьуна, Аллагь ищха тӀадегӀанав вугилан абураб магӀна бачӀуна. Бокьунлъан абунани чи куфралде унеб жо буго. وكالألف بعد الباء, бала хадуб бугеб алифги цӀазе бегьуларо. То есть алиф добавить гьабизе бегьуларо бала тӀаде. Акбар абунха, Аллагьу акбарилан абула цоцаса. Акбарилан абунани, кабруналъул жамгӀ ккола. Кабрун щиб жо кколеб? Кабрун буго жергъаде абулеб жо. Жергъин щиб жо лъалеби? О, мугӀ-хӀасаналъ кӀутӀулеб букӀараб къали буго. Кабрун, акбарун абураб жо буго, жергъабилан абураб жо. Гьанже къали, жергъен. Аллагь жергъен вугил абураб жо буго. Бокьунлъан абунани чи кафурлъила иш гьаб жоялъ. وزيادة واو قبل الجلالة. Гьединго Аллагь абураб лафзалда цебе валлагьуилан абун вав тӀаде жубанани, وتخليل واو ساكنة أو متحركة بين الكلمتين, гьаб кӀиябго Аллагьалдаги акбаралдаги гьоркьоб хӀаракат кьураб букӀа яги сакина букӀа, вав гьоркьобе кканани. Аллагьу акбар абизе бегьуларо. Аллагьу акбарги абизе бегьуларо. Гьелъ уже хвезабулаха. وكذا زيادة مد الألف, гьанже Аллагьуалда бугеб ла, или гьеб алифи, التي بين اللام والهاء, ламалдаги гьалдаги гьоркьоб бугеб алиф тӀаде цӀикӀкӀинабиги إلى حد, гьедин гӀурхъиялде щвезегӀан, لا يراه أحد من القراء, къурраазул цонигиясда лъикӀаблъун бихьичӀеб. Гьанже гъоб анкьго алифалде щвезегӀан цӀазе тола гъоз гъоб, гӀодоса тӀаде вахъунеб мехалъ абичӀого рес букӀунарелъул. ГӀодоса тӀаде вахъунеб мехалъ, гъоб цӀазе иш Аллагьу акбар абун гуро, ва тӀаса витӀизегӀанги лъугӀизабизе ккола. Гьанже гъобе щвезегӀан анкьго хӀаракалъул къадаралъги цӀазе бегьулин абула къуррааз. Гьанже гьелдаса тӀадехун уже цониги къуррааз абуларигӀанасеб къадаралъ Аллагьу акбарилан абун, гӀурхъиги бахун, къватӀибехунги кӀанцӀун, хӀарималде кӀанцӀараб малъулароха. ولا يضر, зарал гьабуларо, وقفة يسيرة بين كلمتين, гьаб кӀиябго калимала гьоркьоб дагьаб лъалхъиналъ, Аллагьу акбар, дагьаб лъалхъана хадуб. Гьелъ зарал гьабуларо. وهي, гьеб, سكتة التنفس илан абула гьелде, цо хӀухьел цӀидаса босизегӀанасеб лъалхъилан абула. Аллагьу акбар абуна. Аллагьуилаги абуна, нахъеги хӀухьелги босана, акбарилан абуна. ولا ضم الراء, раалда дамма цӀалананиги гьелъулги къварилъи гьечӀо. Бищун лъикӀаб буго акбар, амма раалда чӀезе лъикӀаб буго. Акбару абунани гьелъул зарал гьечӀо. Гьелъги как хвезе гьабуларо. БичӀчӀани гьалдаса, нужеца хадур суал кье халатӀа. فرع. لو كبر مرات ناويا الافتتاح, гьанже цо чияс как бухьиналъул Аллагьу акбар, Аллагьу акбарилан абулеб буго, щибаб Аллагьу акбар абулебщинахъен какилъе лъугьинилан абун ниятги абулаго. أي ناويا الافتتاح بكل, щибалдалъун какилъе лъугьинил абун ниятги абулаго, دخل فيها, какилъе лъугьаравлъун рикӀкӀуна, بالوتر, нечётниялдалъун, وخرج منها, какидаса къватӀив вахъуна, بالشفع, нечётниялдалъун. ТӀоцебесеб нухалда гъос Аллагьу акбарилан абунани, какилъе лъугьинилан ниятги абун, дица ният гьабуна фараллагь буголи как базелин абун ниятги абун, какилъе жаниве лъугьинилан ниятги абун, Аллагьу акбарилан абуна, гъов какилъе лъугьаравлъун вукӀуна. Гьанже кӀиабизеги гъос, дица ният гьабуна фараллагь буголи как базелин абун, Аллагьу акбарилан абуна, гьаб кӀиабилелдалъун какидаса къватӀиве лъугьаравлъун вукӀуна. Гьанже кӀиабилелдалъун как продолжать гьабунани, как малъулеб гьечӀо гъосул. Лъабабилелдалъун гъорлъе лъугьарав вукӀуна, ункъабилеб абунани, къватӀиве лъугьарав вукӀуна. لأنه, щайгурелъул хадуб, لما دخل بالأولى, доб тӀоцебесеб Аллагьу акбаралдалъун какилъе лъугьараб мехалъ, خرج بالثانية, кӀиабилеб Аллагьу акбар абураб мехалъ, какидаса къватӀиве лъугьун вукӀуна дов. لأن نية الافتتاح بها, гьаб кӀиабилелдалъун какилъе лъугьинилан абун гьабураб ният букӀиналъе гӀолого, متضمنة لقطع الأولى, доб тӀоцебесеб гьабураб Аллагьу акбар къотӀизаби жаниб ккун букӀуна долъ. Мисалалъе босанани, мун тӀоцебеселдалъун какилъе лъугьарав чи мун вукӀаравани, кӀиабилелдалъунги какилъе лъугьинилан ният щибизе гьабила дуца? Гьанже кӀиабилелдалъунги мун какилъе лъугьинилан абун дуца ният гьабунани, мун, значит, кколев вуго какидаса къватӀив вачӀарав чи. وهكذا, гьадин буго, فإن لم ينو ذلك, амма сундениги ният къасдго гьабичӀого гьабунани, ولا تخلل مبطل, цинги оба гьоркьоб гъо батӀул гьабулеб жоги, как хвезабулеб жоги ккечӀонани, كإعادة لفظ النية, доб нияталъул лафз цӀидаса гьаби гӀадаб, فما بعد الأولى, доб тӀоцебесеб Аллагьу акбаралдаса хадубехун абунщина Аллагьу акбар, ذكر لا يؤثر, щибго досие асар гьечӀеб, цинги зикрулъун рикӀкӀуна доб, нилъеца гӀидалъул какда, тӀоцебесеб как бухьаралдаса хадуб анкьго нухала абулаго, кӀиабилел тӀаде ворхараб заманалъ щуго нухала, гъоба къварилъи букӀунароха. ويجب, тӀадаб буго, إسماعه أي التكبير نفسه. Гьадаб Аллагьу акбар абулеб лафз жиндаго гӀаги рагӀизабизе. Жиндаго рагӀизабизе. إن كان صحيح السمع, рагӀи сахав чи вугонани. Цо налчурад цо чи вукӀана, жихъ варасулъ гӀинкъав чи вукӀана дов. Гьанже жиндаго гӀадин, аскӀор ругел гӀадамаздаги рагӀуларилаш кколеб букӀара досдале. Доб жиндаго рагӀизабуларилан абун цинги машгидалъув ва букӀунала вугонани, гъос цӀалулеб алхӀамалъул мешай таблари чи вукӀунаро гъос. АхӀун, ахӀун цӀалун гьанже гъов жиндиего жанисан цӀалулги алхӀам гъос лоб. Жиндаго рагӀизегӀан гъоб цӀалулгун. Гьедин цӀализе гьечӀо. Гъоб рассматривать гьабула гьадин. Нормальный слухги бугев. Цинги рагӀиги сахав чи вуго, ولا عارض من نحو لغط, цо гъоба къватӀи болгарка хӀалтӀизабула, яги яни машина хӀалтӀизабула, гьагъадинаб цо хъуй шум тӀаде бачӀунги гьечӀо. Гьагъадинав, нормальный слухги бугев, къватӀисан щибни хъуйги гьечӀеб бакӀала, живго жиндаго вугеб бакӀала чияс жиндаго рагӀизабизе букӀарагӀанасеб къадаралда рагӀизабизе буго гъосов. كسائر ركن قولي, цогидал къавлиял рукнабиго гӀадин. Къавлиял рукнаби чан ругел какилъ? ТӀоцебесеб как бухьиналъул Аллагьу акбар, хадуб алхӀам, хадуб аттахӀиятуги, саламги. Гьеб жо кӀалалъ жиндирго нафсалда рагӀизеги абизе ккола гъосул. من الفاتحة والتشهد والسلام. АлхӀам цӀалила гьеб, аттахӀиятуги, салам кьеги. ويعتبر, хал гьабула, إسماع المندوب القولي, къавлиял суннатал жал рагӀизаризеги, لحصول السنة, суннат хӀасуллъизе букӀине. Жиндаго рагӀулеб куцалъ алхӀамги цӀалана, гьанчи сура, алхӀамас хадуб цӀалулеб сурат цӀалулеб буго, жиндиего вообще рагӀулареб куцалъ, жанисан, кӀалги дани бачун. Гьеб мехалъ гьев сурат цӀалараб кири гъосе щоларо. Как хвезабулеб гуроха, кири щоларо. والسنة, суннат гьаб буго جزم رائه، أي التكبير, Аллагьу акбаралъул ралда жазм гьабизе. Аллагьу акбар, ралда чӀезе. خروجا من خلاف من أوجبه, гьенив чӀезе тӀадаб бугин абулел гӀалимзабазул хилафалдаса мунго вахъун вукӀине. وجهر به, Аллагьу акбар рагӀун жагьруялда абизеги суннатаб буго, لإمام, имамасе. Имамас как бухьунеб мехалъ Аллагьу акбар абулаха. كسائر تكبيرات الانتقالات, цогидал интикъалатазе гьабулеб Аллагьу акбараздаго релълъун. ГӀодове унеб мехалъ абулеб Аллагьу акбар, ворхулеб мехалъ, суждалде унеб мехалъ гьабулеб гьагъал Аллагьу акбаралго гӀадин, как бухьиналъул Аллагьу акбарги рагӀун абизе имамасе суннатаб буго. ورفع كفيه, кӀиябго квер эхере борхизеги. أو إحداهما, яги цояб. إن تعسر رفع الأخرى, доб цояб борхизе кӀолеб гьечӀони. Цояб гъеж гьечӀев чи вуго, яги бухьун буго, карандаман буго, гъоб цояб борхизе кколарин абун ракӀалде ккечӀого букӀинеха чиясда. Цояб борхизе кӀолеб гьечӀонаниги, цояб борхунги борхизе суннатаб. وبكشف، أي مع كشفهما, кӀиябго квер рагьизеги рагьунха, загьир гьабун. Гьелъул магӀна щиб? Цо гьаниб тӀаде бачӀараб къвал буго, къвалалдаса гуризеги гурун квер цебе лъезабун, перчаткаби руго, например, перчаткабиги тӀаса рахъун, кӀиябго квер цебе лъезеги гьабун. ЦӀорораб цинги, гъодинаб бакӀги бугонани, хӀажатги бугонани, квер бахчун букӀине, квер бахчизе бегьуларин абураб жо гуреб, гьаб кверал раккизеги гьарун церелъун рукӀине суннатаб буго. ومع تفريق أصابعهما تفريقا وسطا. Гьединго кешал рикьизаригун цадахъ, гьоркьохъеб рикьизариялъ. Данде къачӀогоха, риччан тана. Риччан тараб мехалъ рикьараб рикьи гӀола. ХъитӀизе гьарун гьадин гьарун гуребха, риччан тана квер. حذو، أي مقابل منكبيه, гьаб кӀиябго кӀигъежалда данде битӀун эхереги борхун. بحيث, гьедин куцалда борхила. يحاذي أطراف أصابعه أعلى أذنيه. Гьал килщазул, гьале гьал тӀогьал, килщазул тӀогьаз данде битӀи гьабулеб куцалда гӀиналъул тӀасияб рахъалда. Гьаб кверал эхере рохараб заманала, гьал кверазе кӀиго рахъалъа координатал халабула, по высотеги, по ширинегиха. По высоте кин чӀезарулел? По высоте чӀезарула гьадин. Гьадинаб къайдала риччазеги риччан, гьал килщал дор, гьаб тӀасияб гӀиналъул гьаб бакӀалда данде ритӀун рукӀунеб куцала. وإبهاماه, гьаб кӀиябго кӀудияб килищги, شحمتي أذنيه, гьаб кӀиябго гӀиналъул гьаб тамахаб бакӀалда данде битӀун букӀунеб куцала. Гьадин кквела дуца гьабцин. Гьадин кквезеги ккун, Гьале гьаб высота, гьаб регулировать гьабулеб къагӀида. Гьадин ккуна дуца, гьале высота. Гьанже по ширине кин гьабулеб? По ширине цинги للاتباع авараг гӀалайгьиссалату вассаламасдасан. По ширине уже кӀигъажалда гьаниб битӀизабулаха. Даб къватӀибе бачӀуна цин. وهذه الكيفية, гьаб къагӀида, تسن, суннатаб буго, مع جميع تكبير تحرم, кинабниги как бихьиналъул Аллагьу акбаргун цадахъ. بأن يقرنه به ابتداء, гъоб как бухьин гъолда хурхинеги гьабун, как бухьиналъул Аллагьу акбар гъолда хурхинеги гьабун, وينهيهما معا, цинги гъоб цадахъ лъугӀизеги гьабун. Кинха? Аллагьу акбар абиги, кверал рорхиги, Аллагьу акбар рорхиги, Аллагьу акбар абиги цадахъ лъугӀизаб. ومع ركوع, гьединго рукугӀалъеги, рукугӀгун цадахъги, للاتباع الوارد من طرق كثيرة, батӀи-батӀиял нухаздасан авараг гӀалайгьиссалату вассаламасдаса бицун бачӀараб жоялъе гӀолого аварагасда нахъвилълъун. Цинги, ورفع منه، أي من الركوع, рукугӀаласа рорхиялъеги, рукугӀаласа рорхулеб мехалъги рорхизе гьечӀищха кверал? РукугӀаласа рорхиялъеги. ورفع من تشهد أول, тӀоцебесеб аттахӀиятуги цӀалун, тӀаде вахъиналъеги. Ункъо ракагӀаталъул как бугонани, тӀоцебесеб аттахӀиятуги цӀалун, тӀаде вахъунеб мехалъ, цинги рорхизеги рорхун, карандалъизе. للاتباع فيهما, гьеб кӀиябго масъалалъулъги авараг гӀалайгьиссалату вассаламасда нахъвилълъун. ووضعهما تحت صدره, цинги Аллагьу акбарилан абун, кереналда гъоркьехун кӀиябго квер лъезеги. وفوق سرته, цӀиналдаса тӀадехун. للاتباع, гьебги авараг гӀалайгьиссалату вассаламасда нахъвилълъун. Гьанже рассматривать кин абулеб? Гьадин гьаб лъунани, гьаб кереналда гъоркь бакӀги, гьаб килищ гьаб цӀиналда тӀадги лъунани, гьанже гьабги данде бакӀарана, гьацаги гъоркье босана. Гьале гьаб бакӀала гьаб квер лъола дуца. Цинги гьалъ гьабги кколаха рукь. أخذا بيمينه, кваранаб квералъги ккун, كوع يساره, квегӀаб квералъул гьаб рищи. وردهما من الرفع إلى تحت الصدر. Гьанже гьаб эхереги рорхун, Аллагьу акбарилан абураб мехалъ, гьанире руссинари, сразу каранде руссинари, أولى, рекъараб буго, من إرسالهما بالكلية, цин Аллагьу акбарилан гъуре гӀодореги риччан тун, ثم استئناف رفعهما إلى تحت الصدر, хадур гьанир рорхиялдаса. Гьеб цо лишний движение лъугьине рес бугеб жо бугила, наоборот, карагьатаб бугилангицин абулеб буго цо-цоца. قال Мутаваллияс абулеб буго, واعتمده غيره, цоги мутавалли гурес гьелде мучӀайги гьабуна гьес абураб рагӀиялде, ينبغي, рекъола, أن ينظر, балагьизе, قبل الرفع, кверал рорхилелде цеве, والتكبير, Аллагьу акбар абилелдеги цеве, إلى موضع سجوده, жинца гъос сужда гьабулеб бакӀалде. ويطرق رأسه قليلا, дагьаб цинги бетӀерги къолизе биччала, ثم يرفع, гьанже рорхизе суннатаб буго кверал. КагӀбала аскӀов вугеб мехалъни, цо-цо гӀалимзабаца абулеб буго, КагӀбалъухъ балагьизе рекъараб бугин абунгиха. Гьанже гьаб бихьизе гьабила ханлъи цабакъалтан, والحمد لله رب العالمين.